jion itu hata pardomuan di huria isude di utara didang sinang hasudutan rodi purba di padomu tondi alani saitara dotik rohana makaholongi debatanang dongani hati goran hasit tongan hati uron hadameon imatong padakai. Kita ulang sekali lagi. Kuende nomor 126. Hamuna ale dongan ringgas be masih jalangan kamar ningot Tuhani nama doktu si seana ondo patik di hamuna masih haholongani tole ita teledikon rohana masih hosomat nama niram dongani Kristus hidup pardomuan napatok tong pardonganon saleleng-leleng nai. Hasanapon pamujion itu hata pardomuan di huria isude di utara didang sinang hasudukan rodi purba di padomu tondi alani saitara dotik rohana makaholongi debatanang dongani hati goran hasit tongan hati uron hadameon ima